Kardom don marli atum. Pini neli adap kardom. Jangmi chiklo pini niphai 26, 11 phainong Langpher ahavar arlo, ladak Pherangong LP School along sitame pini bangphu kejok apharman pen radet kachetom ahor nanglitum langpon-ik tha. Anglen Idingso kali, labangso bangphu kejok apharman pen rat atum kacheto aphai lapen arje lir nanglitum tame thikpon-ik longji. Pen dingpik lang jo. Komat abangphu tong kahai ne. Akechok abang ne, akechok chini le chinidetlo seta rat atum amethang la vote isi ajoine kejok nangpi pen penang chepaduklo jo. Lahei kesung kepoi alam akethe atum mo phit chini puson de mesen po. Neli mata jokje lang. Pen tongtong jokje. Kapadusi si jokje. Dak kedo-an tangke peto dap pen kevang kachepaduk. Radet atum pen kabor-ipon lo jo. Methang apharman avote kejok pon-ik aphan. Pini bangphu kilik along. Ajira along le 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 pi ha. Nang armu chetong jo. Top, top atum do-et lo le si. Lapu abangke Saraswati ma atum kedo aren lo. Kali atum ta chepadukpiklo. Lam pini apharman bangphu kilik lo. Methang methang vote kejok nangji.